This thing go cause another thing. Oya, abeg, make e cause. This thing, see, guy, which kind of thing this? People know. Wetin dey do? Oga, wetin dey do? Stop now. Ah, wetin dey do now? Ah, who dey go for? Wetin dey do now? Ah, animal trap. See wetin dey do. So. Hello guys, this your boy Junior, and today, I hope many of una remember this my guy here. Although na the man, na this my guy na him find out say doctor wey me and you know no dey alright, based on say him go night club, dem give am kolo, sabi, dem put, according to him, he say dem put something for him drink. So doctor start to dey get this mental issue, mental problem. E no dey alright. And I believe many of una watch my previous video where I go meet doctor for him house, and una see how everything take happen there. So, well, after everything we did last, this my guy call me, tell me say, "Junior, make I come again," say he wan reason one or two things with me, because e get wetin see that reason say, because e give me that other guy wey be say him dey with doctor the last time wey be say we go doctor house, the guy follow am go night club. Anyway, there's no need for me to explain anything. Make I just handle this mic to am, make him explain everything. So, bro, you go explain how you know I think narrate am give me. Just talk am exactly the way you talk am. So me and my fans go hear am. So we know what to do next. You understand? So thank you. Yeah, exactly. Okay, make I introduce my name. Everybody know say my name na Emi Fonts, na known as Emmanuel. Na my nickname be that. Actually, wetin make me call you be say, I don dey, I just reason this thing. I don reason this thing. Wetin be the thing wey be say just like dey cause this kind mood thing? If the guy say go make that too follow. E get wetin I dey reason, because the bobo comot, and dem get that kind thing. Bro, you no reason reach that side. Like, the thing sef come just dey bother me na. E just dey, guy dey do me for body. Na make me call one of my guy, that him guy wey say him teach work na. Say make the guy just come get injection wey go just, like, calm am down, because the way him take dey behave, I no like am. Na so he just dey talk say, just dey call that him guy name. Bamidele, Daniel, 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 Bamidele, Daniel. After I come, like, I just dey, just chillax, dey watch some kind things dem. He say, "You dey there, then give me. You dey there, then give me. No show, no." I just dey reason some kind talks dem wey dey talk. Na make me say that boy, we gats find am, make we reason some kind thing with am. Because that name, na that him padi name be that, Bamidele, Daniel. I no like that talk. Na, like, I just, like, dey, him just dey talk about that party that day. Dey talk say, "Bamidele, Daniel, I take this thing, you no dey, you comot, you leave me, you waka, do like this, you do like that." Thing na just make me dey suspect am. Na make me say I gats call you. But like say, where I dey like this now, I don dey get pepper body. As I dey talk am say, God, I don dey boil. This thing, I don dey boil. I don dey boil. See, you know wetin happen? Make me and I don start fight. Say go, I need the line one very, because my annoyance no dey good. My annoyance no dey good. I no lie, my annoyance. See, bro, see wetin happen. Say go, mo go, make go see the guy now. The way the guy take dey now, I no like am. And now, okay, now, ma shock you now. You see that guy now, that him padi now, he say if he wan work the guy, say he wan treat am, he go charge us 70. 70,000. I dey tell you, 70 o. He just give am half down, just to make am make him chillax small, make him dey cool. But now, the 70,000 now, we no get. Na make me dey disturb you say make he runs the money for. If you run am for, then later, once my funds dem come in, my company pay me, I run you back. That one no be issue. But the way that my guy take dey, I no like am at all. Okay now, see one woman wey no fit find her, wey come hospital. Come like dey talk say, wey doctor, say na doctor dem wan see. I no fit dey tell the woman say doctor get kpoi na. The guy be na. So now the woman still dey on coma. And you know, meanwhile, it's not supposed to be so. Assuming say our doctor dey now, the woman for don dey okay, waka comot na, forget say dem dey treat person na. You sef go like am that way. Let's be sincere with ourselves na. Ah, let's be. We gats call that boy. If possible, you want ma call am, I'll call am like this now. Make him dey come. Na, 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 na. Ah. You know wetin happen here? See wetin go happen here. I believe make we go see doctor. Then maybe if we reach, if we see doctor, if we see how doctor be, then we go call that boy. That boy, he go come around. Then we know what's up. We ask am, we ask am main question, know everything. Like, ask am deep question. Yes. You understand? So go in. Ah. No wahala, no wahala. So let's confirm some kind details dem from am. Why he go comot? He say he no dey there when they give am that store. Like, cross check these things dem well na. And come cross check some kind talks dem wey doctor dey talk. Bamidele Daniel, Bamidele Daniel, you dey there, then give me, you comot. Okay, well, see, make we no prolong this talk here. Let's just make we dey go there. So camera abeg cut. So guys, here we are again, and I believe many of you guys out there know this doctor because he has appeared on my blind date so many times. So camera, please, just a quick view to his face, you know, show his face. So So bro, I go like you go call that guy now, you understand? So make the guy come, know what's up. Just call him, abeg. Call the guy. Even fly sef dey, fly just dey pinch am like this. Go, I go carry go inside. Just let me dey outside. Make breeze touch my skin. Don see am, abi? Na wetin I no dey like be this. I go dey call person. Okay. Hello? Hello? Hello, how far, how far? I wan see you. I wan see you, abeg. Wan see me for where I dey? We dey house na, we dey doctor side like this. Shebi na inside now you lock am that day, na that place we dey na. So I wan see you. E get wetin we wan confirm from you, abeg. Just corner am, abeg. Give me 10 to 15 minutes, I'll come in. Abeg, no too waste time. If na bike, make fly bike dey corner am, abeg. No, I'll pay the transportation money for you. No problem. Abeg, fast, abeg. So guys, let's wait for the guy to come so we go know what's up. Doctor! Doctor, how far? How far? Eh? But they don give am injection, ba? Na that my padi wey I dey tell you na, that one wey him tell you say na person wey work under am wey him teach. Ehen, so that one sef wan get him own office wey him dey manage. So na that guy now kukuma come make dem give am. The guy just give am the injection wey go make am dey, na make am just relax, like, because him just dey fight, just dey scatter things. Just give am that injection, na make am dey okay like this for now. Ehen. Na make me say make I call you so that you go assist us with small money, because na 70 wey dem call. I never get the money, like, my company never even pay me money. Ehen. Na make me call you, and again, that stuff again wey I dey tell you of, na be the thing sef wey follow make me call you. Okay, I think we need to wait make that guy come. Alright, guys, so the guy we are waiting for is here. So, bro, I really appreciate you for honoring my invitation. You get? So, sorry say we disturb you. You get? So the thing be say, this doctor, though my guy here don try him best, try, like, you know, he don try him best, but I think dem get injection wey go cool am, wey go cool him brain down. That's why him dey like this. But e get some question he wan ask you. You get? So, bro, abeg, you go ask am the question, abeg. Ehen, my question number one be say, where you go when be say dem give am this thing make him take? Na him be my number one question o. Him gats answer me this question, make e no go cause shower, because I don dey get bad, e sound like say I don dey boil. Wetin dem give am? Where him go? Wetin be the thing wey comot am? Ah, who be those guys dem to you? Who be those guys dem to am? Bro, you don hear am? See, normal, normal, my doctor no know the guys. The guys na my friend. Na dem give us location, so I go carry doctor follow. So give am location. You come waka comot for there. You know, you say something. Shima call you. You hear wetin dey tell me say Shima call am, na make am waka comot. Something urgent happen. Na make me comot for. Oh, bro, wait. Na you carry am go. Una suppose dey together. You suppose leave am together. Udo no be small person, no be small boy, no be small pikin be normal. No be small pikin. But as, okay, now, this thing happen, you no make investigation, nothing, nothing. Your guys dem go. You don waka go like that. I want to know say the girl something hard drink. But when we don reach house, now I come dey feel say I want to know na. Na you and I run event together. Una two go party together. And na your guys dem. You dey, no be say calm down matter. E just be like say ma deck him mouth like this. I no lie you. Because You go calm down. Like, the mood like e no good na. Bro, bro, okay, okay, bro. Shebi I tell you when be say I first call you, tell you say woman now wey say get small issue. She don come out for the past 3 days now. Nobody to handle her. If na you, how will you feel now? No, I go feel bad, but bro, you no go understand. Me sef, I feel for doctor, but I no fit do anything now. I no wan find am go. Now, guys, see, everybody now dey see. Comot, now this thing happen. See this thing now. Everybody now dey. Okay, okay, ma gist you, ma gist you. You know say person, okay, today wey I call that him guy wey him teach work. Today wey I just call am now. Okay, I tell am say make he inject this guy for me. As they inject am finish, person just dey talk say, just dey talk say, Daniel, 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 him dey there, him comot, then give me, then give me. I just dey reason this thing sef, but that make me say ma call you because if person, okay, person wey him head no correct, just dey talk, maybe something wey happen for there wey dem plan for him front. Eh, na what's up na? Doctor no be small pikin na. See, guy, you dey, wait, you dey at home. Okay, now, na your guys dem, na your guys dem. But okay, fine. You no ask the question. That's the question. We don comot for there before I notice say something. Doctor don drink something here, no carry. I wan take know. So na wetin I dey talk na. He say he get person wey he go call. Which person you wan call again? Weakness. I go call. Bro, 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 see. You, number one, you dey at fault, number one, for this thing. I just say I dey at fault. Make tell me like good reasons why he comot for there wey dey take give am this thing. If he say dem plan am na, na plan be this. No be plan. I no know say something like that go go on. See, this guy go make me. I fit do am strong something now o. I fit do am strong something now. Calm down. See, calm down. I'll just. No be plan. I no know say dem go do that kind thing. See, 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 see. Wetin you do here? See that guy. See, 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 bro, bro. Wait, wait, wait. We dey post job, they will just dey post. Wait, wait. See wetin go happen. See wetin go happen. Abeg, you go try give me the guy number, ma call am. Make him come here. I'll give you number now. Abeg, make dem call am now. Make the thing no go turn another thing now. They go say, God of this now. E reach to fight sef. Abeg, make dem call am now, now, now. Kind paro be this one now. Ah, just carry this kind innocent life put for problem. Ah, what's up now? If na you, how you feel? Say na your relation be, how you feel? Na my boy be this na, na my boy. Eh, your boy dey there na destiny na. You know how your boy dey follow the waka. All of us dey there. Okay, wait, make I call am. No shit. Make I call am. Na your boy. No, na my boy be this. Na my boy. E be like say you sef go follow join them. Sorry, talk say na your boy. Bro, calm down, calm down. Make I call am. Hello? Hello, boss. Boss. How you be na, bro? I dey, boss. How you be na? Fine, fine. Abeg, e get wetin dey sup here o, about doctor. Eh, wahala. Ah, wetin be doctor? Doctor, doctor, you know am? You suppose know am. That guy wey appear for our blind date video. Ah, no, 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 no. Okay, yeah, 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 yeah. You know what? I wan see you here because one of him guy make follow am go flex for nightclub. You know say normal, him get mental issue. I no know the problem, but if we na talk say you dey aware of everything wey happen for that nightclub and everything, so I wan make you come here, come explain how the thing take happen, bro. I dey there. Okay, which side una dey? Which side una dey? Come that Goriola side. Come that side. Okay. Yeah. You wan tell me you know doctor house? Come, come, come. You know now, you know now, bro. You know now, you know now. So guys, I think let's wait for the other guy to come so we can continue this. Yo guys, so my boy is here, Destiny. I believe you all know him. So, well, I have to ask him some few questions to know what's up about wetin really happen for, wetin really happen with doctor wey make doctor get this mental issue. So, bro, what's up? Dey, boss. I be. Where you dey since now? Omo, I just dey up now. Just go do one or two for one side. Okay. See the guy there. I know doctor now. Close eye, make dem see am. Nah, I know doctor now. You know am, ba? Yes, na. Okay, okay, thank you. So, bro, the thing be say, you know this guy, ba? No, I know, I know, I know am. Yes. Okay, abeg. We don dey drag this issue. No be, we don dey drag this issue. Na him dey talk say, although na all of una follow go the nightclub. Now, doctor, they don't know wetin doctor take, wey make doctor dey do this. And this thing now make dey happen to doctor. E don, money wan go down almost 70,000 naira, and everything na for my head. Support this, you understand? So now, abeg. No, the wetin he say dey there now. This guy say dey there. Calm down, make I answer now. Dey answer am. See, you know wetin happen? I wan make you explain. Tell me the main thing, really, the main problem wetin cause this stuff here. Tell us, abeg. So, bro, abeg, listen. Wetin sup be say that day we dey, all of us dey together, normal. So my bro come receive urgent call, come go outside. And before we start flexing, beer na him doctor dey drink. You know guys na LS, Omigota, Squish, all those kind drink na. But that day, boys dey drink Ele. Get one drink dem dey call, dey do am. So doctor dey drink beer. We ask doctor say you go fit drink that one. He say no, on the normal norms. But when the flexing don dey sweet am na, and again, this my bro here say we no give am normal. I say we no go give am. Na him comot. We call am urgent call. Doctor now na come dey na old man. We no fit dey shout am say make no take the drink. Him comot cup, turn the Ele, take am, turn am, dey drink. And that drink na drink wey be say if your head no carry am, e go knock you. E can knock you enter your brain. And all of us we dey drink am, we dey stay. But doctor go just like, God, the thing dey sweet. He dey rush am, rush am. I no know say e don extend reach like this o. Na wetin he take that day. He no smoke, na drink na him cause this thing. Drink wey dem dey do one kind, na him cause this thing like this. Okay, na drink na him really cause this thing. Na drink cause am. The one wey dem mix. Yeah, why ask one question? No vex o. Why they go call this guy come? No, see, listen, guy. Guy, na him my weakness. Why they go call am come? As you no believe, na him my weakness. Why they go call am come? Calm down. Wait, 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 wait. You just dey carry for head like say na you pay the money. No be you pay money for this thing, they carry am for head. I no understand. No be you pay money. Na you pay money. Wetin I tell you? Wait, wetin be the first discussion wey we first get? Shebi I tell you say, pay am, I go rush you back. No be wetin I discuss with you. No, see this one, somebody come check me o. Somebody come check me. See this, I see damage wey dey cause this guy life na. Guy, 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 calm down, guy, calm down, guy, calm down. Calm down, calm down. He go go come person wey go support. Because they don settle this one with money. They don settle with money. Doctor no be small pikin. Doctor no be small pikin. Say, I go tell say, no do this, no do that. I know say you no dey carry ele. I know. Make una wait for crying out loud. Wait. Which one come be the urgent call wey you get now? Which one come be the urgent call wey you get? Guy, wait for crying out loud. Wait, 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 wait. Na una dey shout for. Na una dey shout for. Who dey go for? Na dem I shout for. I no want problem. Abeg. I no want problem. See, na you pay the hospital bill. Na me dey pay am. Na me dey pay am. Na you dey pay am. On the normal norms. How much you don drop? On the normal norms. How much you don drop? Abeg, abeg, tell am, tell am. Ah, wetin happen now? Wetin this guy dey do for you? I no dey like am. See, guy, bro, calm down. You don explain everything. This no be hot temper something. If you dey do hot temper something here, you fit beat us. See, see, hey, bro, stop. You fit beat us. Stop, stop. See, we dey here, we dey here to. Hey, hey, listen, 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 listen to me, listen to me, guy. I say listen to me. See, make una listen, make una listen now. We no dey here to quarrel. You understand? We dey here to find solution to make this doctor dey okay. Wait, allow me talk. Allow me talk. Allow me talk. We dey here to find solution. Make doctor dey alright, make dey okay for us. So I go resume im work. You understand? So we call you here. I call you here. No be we. Me person, I call you here to know what's going on because he say we were there. So fine, you don come, you don talk wetin happen. Bro, you don hear. So now the thing here be say, don't worry. Me, I one day, they will take am to, we go take am to where he go take injection. We talk with the nurse, know what's up. You grab. That's it. Nothing, nothing. There's nothing like quarrel, all this cha cha cha. No, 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 no. No use that. Hey, hey, you don do. You don do. No use that anger issue, abeg. You dey hear? We dey here to. Hey, you don do. No be the pay hospital bill. You don do. You don do. No be your fault o. See, na because of Amakonye o. Abeg, tell them wetin dey sup na. Tell them wetin dey sup na. Dem know wetin dey sup. Tell them wetin dey sup. Dem know wetin dey sup. Dem, the bills dem, na who wan do the bills? If you pay am, no be me go still come give you back again. You get the money. Dem know wetin dey sup. Okay, I no get the money. Dem know wetin dey sup. See, see, calm down. No go talk. Hey, tell am. Dem dey work sef. Dem dey work. You know what? Dem dey work. Oh boy, I think let the camera act. See, see, see. I go enter you finish o. Dem dey work. Go fly am go outside country. Dem dey work. Leave am na. I go don shoot this one eye. I swear. Like, I suppose give that island drink one sef. This thing go cause another thing. Oya, abeg, make e cause. See, guy, which kind of service? Wetin dey do? Oga, wetin dey do? Stop na. Ah, wetin dey do na? Ah, who dey go for? Wetin dey do na? Ah, I never throw hand. See wetin dey do? I never throw hand o. Wetin dey do? You dey find solution to cure this guy. You dey fight. You dey mad. You go reach court o. What's wrong with you? You dey craze. You go reach court o. You get court money. You go reach. You get court money. You dey court, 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 court. Relax. You mean say person. Open this moment and see, you don hear. See, person dey relax. You mean say person dey relax. Na Junior face I dey look o. No yawa. I go don shoot am sef, right? No yawa. This thing, you go reach the other side. Wetin dey do you na, guy? You know wetin dey do? Why the bobo dey go? Wait, calm down, guy. See, no, see, make I tell you. See this maid, I no like am o. I no like this thing you do. I no like am. No try am. Hey, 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 listen, no try am. No try am. I call you for something. I no call you, make you come fight. No try am again if I call you. I beg. Wetin don happen don happen. Suppose to dey find solution now, no be to dey shout, dey shout, dey shout. Na the solution we dey find. Don happen, don happen. I beg, I think you don do, don do. See, una go carry doctor go keep for house. So make dey inside him room. If his sister come back, his sister go dey look am. So guys, please share this video, share this video, like, comment. I love you guys. Thank you, and watch out for the new updates. Thank you. I love you guys.